Відьоний Умбаса, Демів, що це брахует. Коментарі до Турані Імбан, що сілтемі мен. Өйтем жені де технасызын жасын 18-де болса ғана. И жені де промогат түгендерге арекеді жазып, кез келген ойын түріне ставка тіксеніздер болады. Барлықтарыңызға ассалау мағалекім, достар. Қалайсыздар? Бүгін бізде жаңа видео. Яғни кішкене бүгін тағы да біз пранкқа оралдық. Қазір мен начинающий ютуберге, яғни жаңа ютубты бастап жатқан бір балаға фейк донат жіберіп, оның реакциясын қарайтын боламыз. Ал реакциясы қандай болды десеңіздер, дәл қазір каналға тіркеліп, лайк басып, видеоны аяғына шейін қараңыздар. И кеттік, біз бастаймыз. Арман, осы сен видеокартаны қайдан алдың? Йоу, шезе, мен видеокартаны VFTH дейтін инстаграм парақшадан алдым. Ол жақта компьютердің сборкаларын түр-түрімен сатады. Арзанның қымбатқа шын тек қана компьютердің сборкалары емес, сонымен қатар монитор, PlayStation, руль, фотоаппарат, ноутбуктер барлығын тауып алсаң болады. Ссылкасы міндетті түрде описанияда тұрады, ашып кіріп көр, и және де қалаған өзіңе ұнаған компьютерді алып, Қазақстанның кез келген қаласына доставка жасатсаң болады. Ал достар, мінекей қараңыздар, мен қазір 2 минут бұрын басталған Luxury Hit дейтін бір канал табылдым. Яғни бұл жерде мені тартқан себеп стрим крэмпы қазақша деп қойған. Енді так, дауысын шығарып көрейік. У меня один рубль. Какой доллар? Мы в России, что ты не сделаешь? Крыловатыр кен КРМП, да, айтыр. Так, но бізде, походу, қазақ бала. КРМП, яғни родинада мен ойнайтын серверде ойнайды екен, походу, подписчик болып қалуда. Мүмкін қазір біз осы балаға фейк донат жіберіп, кішкене былай алдырып настроениесі көтеретін боламыз. Яғни қазір бізде кішкене бір маленький пранк жасайтын боламыз. Так, компьютер енді кішкене слабылау екен, описаниесінде тек қана донат бар екен. Донаттан басқа еш нәрсе, ема хотя бы донат болғанына да шүкір. Қазір біз енді, достар, осы балаға қазір біз донат жіберіп, оны кішкене пранк жасайтын боламыз. Кеттік! Ал, достар, мінекей мен бірінші донат жібердім. Подписчик 10 рубль, стрим сәтті өтсін. Так, на... Салам, стрим сәтті өтсін. Рахмет, рахмет. Ема! Тым! А сколько меня людей смотрит? Всего лишь два. Ну, бірбелесте отыр, айтеуші. Какой-то ютубер или что? Базажу. А че не казахша звонит? Я звоню какая-то грем. А, о, казахша. Так, а без донат кетте. Мене ки без донат келде. Да сколько ты уже донатил? Микрофон гавай пока не трогай. Рахмет. Лол. Е, ма, на кац, а тру базажу. Лол. Е, ма. Реакция сбоза жүрген. А че чапта ешкім жазбайды? Кәдімгідей 1000 рубль тастадым ба? Офигеть. Шок болады. Енді 100 рубль ма? Жіберіп вебка қанша тұрады деп сұрап көрейік. Ал пацаны, біз қазір енді тағы 1000 рубль вебкаға деп жіберіп жібердік. Что? Вебкаға? Мана, кәдімгідей қиналып кетті ғой. Бля, бұл фейк донат деген білсе не істейді деген. Ева, осы сол прикол болайын деп тұр ғой. Ал біз донат салып жібердік, мінекей 10000 рубль. Қазір көрейік реакциясын керек енді. Так, новый ПК ал дейді. 10000 рубль? Бірбәлі істеп жатыр әйтеуір. Мә, енді кішкене қатады екен, но базар жоқ. Салам дейді Дана Ахмет қызы. 60 мың теңге, 10 рубльден. 60 мың теңге. Мен просто так 60 мың теңге занимать етесе алмам, маған сонда. 60 мың теңге. Үш адам қарап отыр, и бір адам жазады салам дейді. Ема, уже бірінші стримі походу, я? Как каналы кіріп көрейікші? Каналына кіріп көрейік. Бір, я, қара стрим, той жасайым. Пазыр жоқ. А че бұны канал бұрын физика гео дейді, мынандай клип CSGO. Білмеймін, короче, не түсірген, но білмеймін, короче, подписаться етіп қойдық еді, көрейік.
КРМПшник болғысы келді, походу, да? Әр есін жидаймай отыр, анау. Блин, короче, пацаны, мойындайтын кез келді. Ал мәнекей пацаны, менің донатым кетті, қарайдар. 1 000 000 рубль. Қасы реакциясын көрек. Настроение сходит, има. Че, пацаны, блядь, сразу же волда дукага осла засаги за вонда настроение сходит, инде. Сол, настроение сходит, спиющий, каспаньки. Шин засылка, крем за. Шин мин мун рубль на помощь халп дживеремс. Кит каранг за бер, ека уш. Менеке до сармия вон казар дживердам, менеке шин мун рубль кельде. Я же твой подписчик. Серьезно, я в ролике? Да. Ал, достарки, біздің видео осымен өз бәресіне келе жетті. Осында мен фейк донат енді келе шол қайдында ютуберге жасағанымды қалайсыздар. Соны маған обязательно комментарияға жазып кетіңіздер. Келесі роликтерде кездескенше. Всем пока. Чоу.